Kecengsi kadokabe Karbi Official Youtube channel along an nanghumri pon thek don abang pho bang phetum bat sitame nilitum ai hin nanglitum aphan ning kang sama Kardom na pajir ponik lo Kardom ilitum Karbi ang long pen Karbi lam kanar jan along kachiparjan pon thek don abang pho bang phiang bong pen non owe kimi pen aki hai pi Urmi Beypi lapen ke aki hai Rabi Teron alang litum stame penang an Karbi lam kanar jan along kachiparjan pon era phi puthot non akimi Karbi lam kanar jan along alang litum ai nia phasame puthot kachiparjan pon ilitum kaddo kafistame thek ponik throng ji tangte pini labangso lamar jan along labangso lam kanar jan aputhak ilitum chithan ponik snack I can fly. nanglitum apot chilom pon ik bolote non nilitum video konan arong pen sikilang panik boma comment section along tok panik ra pachini ponik vekta lalote nilitum video konan arong source nang kalang doning man nilitum chini ponik po chiparjan pon theka bang phobang phetum aki hai pi Urmi Beypi lapen ke aki hai Rabi Teron alang litum ka chiparjan pon labang solam kanarjan alun jirkilun pon alun se polon se petama men lake nongnam ka chetangklong Karbi alun jirkilun pon thekna nai alun se polon se piang bong pen alun se po ram sing rong hi lapen ke lun se pi Santi Teron pi Sintu Amir nanglitum lanang raje keme manaya tu nanglitum lanang raje keme pangbare me ave ladak pir theke nanglitum jiabang ave nang phanke labangso lunjir along music kipidun abang phulake aki hai Sam Teron alang like evergreen studio pen lunjir alam theke tok lapen kyate ot kipidun abang phulake aki hai Vidya Singh Dera alam kanarjan along mohor kinebdun lapen ke editing abang phulake aki hai SK Kramsa choreography makeup artist lapen ke direction ke thandun abang phulake aki hai Rukasen Hanse labangso lam kanarjan sitame mohor kinepon tang poniklo alunjir sitame arjik me pik lapen ke lam kanarjan sitame langing me pik ji ilitum kaddo ko sitame prabjin pen labangso lam kanarjan akang theme sitame RKKA family production YouTube channel along sitame thek poniklong da prangpo pini alamarjan kilang panalitum asa bangning kaching sampon do pulote video phan like isipira video phan share ponigra lapen ke nilitum channel phanjong si nalitum pini arni anta subscribe poning elang pulote kang hon pen subscribe poning bobusin ning chite poniklo kaddo ko sitame do me thak me tangte pinia video ke pani galo Kardom